Horas shalom madihita saluhutna. Hata ni debata di bagasan sadarion. Imana tersurat di 5 Musa bidu 30 ayat sia. Jala songonom ma didok disi. Jadi marlobi-lobi maho tupahan ni Jahoba debatam di saluhut ulaun ni tangammu. Di parbue ni bortiammu. Di sinur ni pinahanmu, dohot di parbue ni tanom. Manupak tunadinggan. Ay mangulahi ma Jahoba sumuang marlas ni rohamida ho manupak tunadinggan. Suang songon las ni rohana na julu, mida akka opum. Ido sahatna. Songon bangso na pinilit ni debata, pardalanan ni bangso ditotuhon bohado pangoluyan na sida tu akaruhut ndohot aturan na dipasanga debata si ulahonoton di tonga-tonga ni ngulu na sida. Nunga dipalua debata bangsoi sian Misir. Jala mangaramoti bangsoi uju di halongangan. Jala hotdo didongani debata na sida sahat tu Kanaan. Imatano na dibaga-bagahon ni debata tu nasida. Satia du debata di padan na binahin nai. Nang pesipata dang satia bangsona tu hatana. Buku 5 Musaon marisihon jaminan positif. Namiyad do debata di tonga-tonga ni bangsoi di arsak nang las ni roha. Pardalanan na sida tutano Kanaan ni sadiri, parhitian ni debata doi manoppa haporsyaon dohot sikap ni ngolu na sida. Holani, sian na masa di pardalanan na sidai, sipata marsihoho do na sida marhaporsyaw tu debata. Alay olo do galih haporsyaon na sida, hinorhon ni akka hamaolon, dohot beban ni ngolu na diadopi na sida di pardalanan ni. Adorang sobongot dope bangso itu tano Kanaan, tung dipaingot jala dibohali si Musa do na sida, asa olo mangulahon na didok ni debata. Aha do na mace arga naing putih hota sian turbuk taon. Kaboto ma. Akan ading gadu HP sudi sakap ni debata tu bangsona nang tu akka na makabiari ibana. Di parade ibana do keberhasilan dohot kesuksesan tu nasida. Ngolu na marutung jala na berhasil. Idu na tahirim jala ta parsita di tonga-tonga ni ngulutta. Marhiteon asaboy jupak kita Sasitong na dang ulaw na maol, ay marhite na mangulahon hata dohot patik ni debata, na buy sahat doi di bagasan ngulutta. Atong marsitutu mahita mangulahon ni. Amen.
Ale amang, nung nga dilehon ho pangurupion mutuahu, di bagasan nasa mingguon. Nuaing pe, di ari pangujung ni mingguon. Namangido maahu nuaing, parrohay masaluhot hata dohot pabahenakku. Asa habadiaw muma na mangulo si toddiku, di bagasan asidohot holong ni roham. Molo tarpatupa ahu mangula ulaon. Jari-jari ma na mangajari tangakku. Toktong matodim majagay roha dohot pikiraku. Di na mangalap ho sa ahu. Asa tarpapungo ahu parbuwe naung huula. Bahen pili aku tuadopanmu. Sayang giat maboy husal puhon ari-arion, di bagasan ulaon na dinggan. Ay toktong hupay may maparsauran rap dohot ho, ay holan ho sa diri na hupuji. Ay nung nga hilala asin ni roham, naong pinasahat mo di bagasan anak mo, ima Kristus Jesus Rajaku. Amen.